Animatrónico de YouTube. Hoy les traigo un nuevo video para el canal y perdón por no subir videos. Y vamos a hacer como hacer que tu slime no sea tan pegajoso. Bueno, en la cámara, como puedes ver, es como marrón. Lo que necesitas bueno, como puedes ver, no es un perfume, es agua con bórax y tu slime que se te pega. Bueno, ahora lo que necesito es algo para apoyar la cámara, que hacer un tarro de pintura, creo. Bueno, el trapo. Hacer un trapo. Ahí está. Bueno, el slime pegajoso y el agua con bórax. Le vamos a echar un poquitito. Ojo. Ah, que está duro. Ahí está. Vamos a mezclar. Echar un poco. Mi pelo. No me pegue. Ahí está. Si está un poco más pegajoso, ponele un chorrito. Pero ahora no se despega. Pero si te se sigue pegando el slime, ponete en las manos acá. ¡Oh! Lo tienes que desparramar y agarrarlo. Y este slime es de una amiga que yo se lo tuve que hacer porque ella me lo pidió que yo se lo haga por 2 pesos. ¡Oh! Por 2 pesos. Y miren. Tengo que agacharme. ¿Dónde sale? Acá. Otra. Wow. El bórax se consigue en farmacias. Mi pelo, por favor. El bórax se consigue. El bórax se... ¿Te podés quedar quieto? Bueno, el bórax se consigue en farmacias. Si no le deja sus padres tener bórax, es que hay gente que no tiene alergia. Si sus padres no le dejan tener bórax, pueden reemplazar el bórax por el Ariel, el Ace. El Ace sí es una buena marca, pero yo uso el bórax chicle. Yo uso el bórax, pero esto era un coso de esos de perfume que te ponía acá, bueno, en todos lados. Pero como estaba vacío, yo le puse agua con bórax y lo tuve que sacudir así.
se escucha el ruido ese de la pileta porque estamos filtrando la pileta. Escuchen. No sé si sonaba. Acá es donde siempre yo siempre grabo, pero ahora estoy con el celular de mi mamá. Miren. ¿Ves? Estoy con el celu de mi mamá. Estoy con el celu de mi mamá. Hola, Rami. Ay, estoy yo, el del vidrio y el de la cámara. Hay tres Ramiros. Bueno, espero que les haya gustado. Denle like y suscríbanse para no perderse ni un video. Activar